Azul, ṣbaḥ lxir merra fell-awen i tikkelt nniḍen, i kenwi d kunemti i d aɣ-d-isellen ɣer tedwilt n tcerɛit, si tura almi d ttnaṣfa uzal. Azul, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, azul fell-ak. Axir fell-ak a Saɛid, axir fell-ak, ɛad d-ittaken tameẓẓuɣt yal lǧumuɛa. Azul fell-ak, ɛeslama-nwen. Uqbel kan ahat ad neṭṭef akk isawalen, n wid ɣ-id-isellen, n wigad d-isawalen, ad d-nemmeslay ciṭuḥ ahat, Ccix, qrib aseggas amaynut, aseggas ajdid n yinselmen, 1440, ass n letnayen neɣ ttlata. Ad d-nemmeslay diɣen akit ɣef tuɣalin ɣer iɣerbazen, ɣef tuɣalin ɣer leqraya. Atan sliḍ-li kan i uɣalen warrac n lakul. Kra n ddqayeq di tazwara. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Tazwara, ncallah, lǧumuɛa lmubaraka, ncallah, ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna deg yixxamen, ad d-yawin lxir i tmurt merra. N ṣṣeḥ a Saɛid, ussan-agi, amek i neẓra, aseggas ajdid, amaynut, i inselmen, umi neqqar nekni ssana lhijriya, tkeffu, ma yekfu aggur n Di Lḥiǧǧa. Aggur anda ttḥuǧǧun lḥuǧǧaǧ, anda ttruḥun, ttuɣalen-d. Mbeɛd ad d-ikcem aggur umi neqqar Muḥerrem. Muḥerrem d aggur amezwaru deg useggas inselmen, i yerra Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, yeɛni yeḥseb s yes-sen, i wakken, yeɛni, ad sɛun akka cwiya, ma d-tiniḍ ḥaǧa i nutni, axaṭer si zik yella aseggas i icudden ar talalit n Sidna Ɛisa. Ur nḥetteb s-yes, yeɛni, nekkni ulac, yeɛni, ama d Imaziɣen, ama d Sidna Ɛisa, ama d Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wigi akk nettamen s-yes-sen, u ayen i aɣ-d-ifka Rebbi, winna d lmektub, nlul-d dagi d Imaziɣen, wagi ulac fell-as. Ma lḥaǧa nniḍen, c'est une question de conviction, c'est une question, yeɛni, donc, ma yella nwala aseggas ajdid-agi, icudd ar lhijra. Lhijra n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Xaṭer lhijra, lhijri-agi, yeɛni asmi ihujer Nnbi ucbiḥ si Mekka ar Lmadina. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella iceggeɛ-it-id Ṛebbi subḥanu di Mekka, ugin ad amnen. Qqim ideɛɛu, ideɛɛu, ugin ad amnen, qqimen ɣef kra, yeɛni lafkar akka, kra lumuṛ s wacu umnen. Ami ẓran nni llan ɛebden, nnan-as dagi akka kan neqqim. D'ailleurs, qqimen akkenni alamma ɛeddan 20 sna bac kan bdan, yeɛni ikeččem cwiya liman ar wigad-agi yellan zedɣen di Mekka, tama Lkaɛba Lmucerrafa. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yedɛa, yedɛa, ayen i yezmer s ttawil, yiwet yiwet, nutni daymen, Qurayc, amek i neẓra, xedmen-as lmunker ameqqran, arami, yeɛni ɛezmen i wakken ad t-nɣen. Ass-nni, nnan-as tura ilaq kul yiwen, taddart ad d-tefk yiwen ilemẓi, akka yesɛan, yeɛni, lǧehd, ad nruḥ deg yiḍ, ad t-newwet yiwet tiyita, irkelli ncarek di tmenɣit-ines. Akka, yeɛni, i ɛezmen ad xedmen. Lameɛna Ṛebbi subḥanu iweḥḥa-yas-d i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur yettnusu ara ass-nni deg uxxam. Ad ihajer. Ad ihajer. Ass-nni i yebda awal-agi n lhijra. Yeɛni, ad teǧǧeḍ amḍiq, amekkan-agi, ad truḥeḍ ar umekkan nniḍen. Uqbel annect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yurga targit belli atan ihegga-yas-d Ṛebbi amekkan yifen wagi. Wila ideɛɛu, iqqar-as a Ṛebbi, wagi d amekkan luleɣ-d deg-s, iẓuran-iw, lejdud-iw deg-s, ḥemmleɣ-t amekkan-agi. Ma yella ffɣeɣ s umekkan-agi, efk-iyi ar umekkan i tḥemmleḍ, a Ṛebbi subḥanu, إلى بلد تحبها. U am tmurt-agi lliɣ ḥemmleɣ, yeɛni Mekka Lmukarrama, akka i teḍra. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yewwi mbeɛd liḥtiyaṭ, yewwi lumuṛ i ilaqen, yeǧǧa Sidna Ɛli ben Abi Ṭalib deg wussu-ines, yeffeɣ yettkel ɣef Ṛebbi subḥanu akked Abi Bakr Ṣṣeddiq, yeɛzem, iffeɣ deg yiḍ, yella yeqqar yiwet l'aya: وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا يبصرون. Yella yeqqar, yerfed ifassen-is Ṛebbi subḥanu, mbeɛd Ṛebbi subḥanu yefka-d lmuɛǧiza, yeffeɣ bla ma walan-t, akkenni iruḥ ar yiwen n yifir, meqqar yiwen udrar n Ǧabal Ṣur, yeqqim tlata wussan, Ṛebbi yefka-yasen-d dinna yakk, amek i qqaren kagi tura, ttawilat, i wakken yeɛni ur ttarran ara ddehn-nsen deg yifir-agi, wwḍen ar umkan-nni, lameɛna Sidna Abi Bakr Ṣṣeddiq ikcem-it cwiya, cwiya n ccek, ad d-nini, yenna-yas ukan, ya Rasul Allah, ad d-iwali yiwen ar, yeɛni ar lqaɛa, ad iwali, ad d-iwali. Ad iwali kan iḍarren-is akka, ad d-iwali. Yenna-yas Rasul sallam: "لا تحزن، إن الله معنا." Tagi, yeɛni, d dders nniḍen, dders nniḍen belli Ṛebbi subḥanahu ma yella yebɣa ad inṣer lmumen, ad t-inṣer, ulac lḥaǧa, yeɛni, ay yilin, yeɛni, ad t-iɛewqen. Akka, yeɛni, Rasul sallam ihujer ar Lmadina Lmunawwara, tamurt anda llan, yeɛni, ad t-ttraǧun. Dinna i s-d-wwin, yeɛni, amek i qqaren, lɣuniya, "طلع البدر علينا". Atan, axaṭer yella umkan akken, sekni i d-ttasen ad d-kecmeḍ ar Lmadina, ttraǧun-t sinna, i sinna, yeɛni, i d-iwweḍ Rasul sallam, walan-t, ferḥen, tferḥ akk tamdint, tecceɛceɛ, amek i qqaren, s tafat n Nnbi ucbiḥ. Wagi i d lɛibra, u lulama qqaren-d imusnawen, lhijra-agi ad teqqim. Fiɣer xaṭer mačči kan d ahajer d umkan ar umkan, tzemreḍ ad thajreḍ amdan n dir, tzemreḍ ad thajreḍ win k-yettḍurrun, tzemreḍ ad thajreḍ lmaɛaṣi n sseyyi'at. Txeddmeḍ kra n lumuṛ, mbeɛd yiwwas ad d-tekkreḍ akka, s-iniɣ nekkini tura ur ttkemmileɣ ara akka, ḥebseɣ. Ma twalaḍ akka, tina d التوبة، d'ailleurs، التوبة هو أن تهجر المعاصي وتهجر، yeɛni, الظلم. Ad tebduḍ, ad d-tuɣaleḍ ar ubrid, tagi tani d, yeɛni, d dders n lhijra, yeɛni, a Saɛid. Aṭas n lumuṛ i yellan akka, yeɛni, d awal akkagi, yeɛni, iwezlen ɣef temsalt n lhijra. Ccix, tella diɣ temsalt nniḍen, twalaḍ, ttuɣalin diɣen akid tura ɣer lakul, ttuɣalin ɣer iɣerbazen, ttuɣalin ɣer leqraya. Tagi, Saɛid, tamsalt n tmusni. Tamsalt n tmusni, nekk ttwaliɣ belli tagi d tamsalt irkelli i yefka azal aṭas ddin ar ɣur-s. Yeɛni, awelleh n layat, deg wannect-agi, yenna-d yiwen n umusnaw, yenna-d ukan ad tjemɛeḍ akk layat i icudden ar tmusni, ma d-nini tamusni, ama d-nini matalan lɛilm, ama d-nini matalan lfikr, xaṭer llant laya, يتفكرون, ila anda matalan يتدبرون, التدبر. Matalan, أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Yeɛni, ma d-twaliḍ akk layat i icudden ar temsalt n tmusni, ad d-tafeḍ ini-d yiwen n lɛalem ḥawali un sixième n Lqur'an. Un sixième, ça veut dire ḥawali 1000 aya. Environ 1000 versets coraniques, yeɛni waḥed 1000, d 1000 n layat i icudden ar tmusni, ar uxemmem, ar usexdem n wallaɣ, ar ad twaliḍ ayen i d-ixleq Ṛebbi subḥanahu. وفي أنفسكم أفلا تبصرون قل سيروا في الأرض فانظروا ماذا خلق الله. Wali, sexdem allaɣ, sexdem ayen i k-d-ifka Ṛebbi n lḥawas-agi irkelli, i wakken ad tawḍeḍ ar tmusni. Tamusni d tinna akk i iḥemmel Ṛebbi aṭas. Ɣef annect-agi, ddin aneggaru, wagi mu neqqar ddin lislami, i d-iṣubb Ṛebbi ɣef nnbi ucbiḥ, ula d liman, ur yebɣa Ṛebbi ad namen kan akka, xaṭer nebɣa ad namen, ad namen. Ama d-tiniḍ héréditaire, yeɛni baba d ineslem, nekki d ineslem, umneɣ. La, yenna-yak, فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين. Yenna-yas ilaq ad tissineḍ belli Ṛebbi yiwen i yellan. Yeɛni ilaq ad teqtanɛeḍ, ilaq ad tesɛuḍ ttbut, ad tesɛuḍ lburhan, ad tesɛuḍ, tagi d tamsalt en plus n liman. Lameɛna Ṛebbi subḥanahu yenna-d ilaq ad tili tesɛa lsas. Lsas n liman-agi d tamusni. Tamusni-agi, ɣef annect-agi, ddin aneggaru, laya tamezwarut, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Lɛulama nnan-d xemsa, yeɛni, les mots, xemsa, yeɛni, imeslayen imecṭaḥ, i layat-agi, xemsa layat. Aya ma d-yenna kul aya, yas Ṛebbi yiwen n umeslay amecṭuḥ i icudden ar tmusni. Laya d-yusan, yeɛni, s tmezmura, laya, anda Ṛebbi yeggul s leqlam. نون والقلم وما يسطرون. Ini-asen leqlam di lweqt-nni war tura, yelha, yesɛa azal ameqqran, ɣef ira xaṭer s-is ad teṭṭfeḍ akk lumuṛ. Ami d-nnan lɛulama, tamusni, acu tamusni? Tamusni lḥaǧa taɣ deg uqerruy-ik, ḥaǧa ad tketbeḍ s ufus-ik. Ha? Lɛilm d walac dagi. Lqalam-agi, lkitaba, qayd. Yeɛni tettcuddu i wakken ur tettruḥu ara tmusni. Yak agi yettwakteb ula tizmamin. Wagi yettwakteb amezruy n tmurt. Akkagi yettwakteb Lqur'an Lkarim, anda Ṛṛasul yenna-yasen: "اكتبوا عني", ketbem. Anda yenna-yasen: "اكتبوا القرآن الكريم", anda, yeɛni, Ṛebbi subḥanahu yefka-t, yeɛni, azal ameqqran i tmusni. Faci ad nweṣṣi wid yesɛan dderya, c'est une responsabilité, d lmes'uliya tameqqrant, as-skecmen deg wallaɣ n warrac imecṭaḥ belli tamusni c'est sacré, muqaddasa, tamusni-agi. Tamusni, ilaq ad s-tiniḍ a mmi, ilaq ad tesɛuḍ tamusni, ilaq ad tḥemmleḍ tamusni, ilaq ad truḥeḍ, ma truḥeḍ ɣer uɣerbaz, ad truḥeḍ u tḥemmleḍ, par amour, am yeqqaren, ḥubban, mačči truḥeḍ aqqa d tamara, kkreɣ-d ṣṣbeḥ. Nekkni aqqa deg uɣerbaz-nni a Saɛid, aqqa nesɣar les élèves, acu sen-neqqar? Neqqar-asen ma yella ad teǧǧeḍ ussu-inek, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad teǧǧeḍ lwaldin-inek, teǧǧeḍ axxam-ik, ilaq ad teẓreḍ belli tḥemmleḍ ɣur-k i truḥeḍ. Ilaq ad tḥemmleḍ amkan-agi. Ilaq ad tḥemmleḍ ccix-nni ɣur truḥeḍ. Ilaq akkagi wakken yiwen ad iɣer s lḥubb, yeɛni s leḥmala. Tamusni, d wa ilaq ara wacu ad naweḍ. Mačči s lḥerṣ, mačči akka d tamara i k-yewwin wakken ad truḥeḍ ad teɣreḍ. Yeɛni, akka, yeɛni, ilaq d'ailleurs, ilaq tidwilin ama di radio, ama ɣef tmusni. D nettat kan s wacu, yeɛni, ay yerfed Ṛebbi lɛibad, ur tella laya, u d nettat ad k-isalin lɛebd, ad yili ur yesɛi ara lqima. Asma yuɣal yeɣra, ad yili yesɛa lqima. Ad yili ur yesɛi ara cci, ur yesɛi ara idrimen. Asma yeɣar, ad tafeḍ medden yakk ad truḥen ar ɣur-s, yuɣal d ṭṭbib, yuɣal d kada, et ainsi de suite. Zik yella ur yesɛi ara azal di tmetti, di la société. U Ṛebbi yenna-d, Allah: "يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات." Ṛebbi subḥanahu yessalay widak yumnen s-is, i d widak yesɛan tamusni. "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Lɛulama d nutni ttawḍen anda ad sɛun lxucuɛ ar Ṛebbi subḥanahu, ad amnen mliḥ i wakken ad sɛun liman. Tanemmirt-inek. Ilem 26 12 90 41 neɣ 12 90 44. D tadwilt n tcerɛit. Ad neṭṭef isteqsiyen-nwen d wayen akk ahat d tririt neɣ d lejwabat n Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, i yellan srid yid-neɣ ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, tadwilt n tcerɛit si tura almi d ttnaṣfa uzal neɣ almi d 12. Yeḥya, azul fell-ak. Alo. Azul. Axir fell-awen. Ɛeslama, ɛeslama Yeḥya, ɛeslama-inek. Axir a ccix, axir fell-awen a gma. Axir lɛafiya, xir. A ccix, nekk bɣiɣ kan ad k-exposeɣ yiwet lḥaǧa tewhem ussan-agi, waḥed, bon, nekk ssawaleɣ-d si Tala Ɛetman, si taddart n Tala Ɛetman. Allah ibarek. Limam-agi nesɛa dagi, ixdem yiwet lḥaǧa tessewhem-iyi di lǧanaza, waḥed, ça fait 15 jours ayagi. A Yeḥya, a Yeḥya. Pour être précis, xaṭer llant deux mosquées Tala Ɛetman, mačči d tin. A Yeḥya, a Yeḥya, a Yeḥya. Mačči d limam, a Yeḥya. Limam n taddart. A Yeḥya, ma ulac uɣilif, icebbeɛ Rebbi ahat, ma d agella tella kan temsalt gar ccix akk, tella la direction des affaires religieuses, mudiriyat ccu'un diniya, ma d acekti neɣ d acu, tzemreḍ ad tcektiḍ ar din, ma d agella yella k i yellan, ma d lexṣem, yeɛni i tesɛam wway gar-awen, de préférence ahat a ccix. Tura timsal-agi, xaṭer nezmer ad nettuci yiwen, netta ulac-it ur yessel ara, ur nezmir ara ad nefhem timsal, ilaq ad neqqim ukud-sen, ilaq ad ilin akk laṭraf. F annect-agi, amek i d-tenniḍ, tezwar-d awal, tella lmudiriya, ula majalis n ṣṣulḥ, llant tikubbaniyin, les associations i ixeddmen deg wannect-agi. Yeɛni, ma d abiḥ, xaṭer tura ma yella ad d-nettawi ismawen, amekkan anda, atan nezmer ad nḍur yiwet lǧaneb, bla ma neẓra irkelli ttafaṣil n temsal. Semḥen kan widak, yeɛni, d-ttawin akkagi imḍaq, lɛibad, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, a Saɛid, ma yili, ma yeɣleḍ akka amdan, iqqar-d: "ما بال قوم يفعلون كذا", yeɛni ur d-ittak ara exactement isem-is anda, alamma ad tuɣal d lfaḍiḥa. Lfaḍiḥa akkagi, yeɛni, medden akk ad sellen, wagi, yeɛni, ilaq yiwen ad iẓer annect-agi. Mačči nekkni ur nebɣi ara ad d-nǧaweb ɣef annect-agi, illa yiwen ilaq ur d-ittawi ara amkan anda isem kada. Abadan, wagi mačči min ddin. Ini-d ccix, wagi mačči min ddin. Oui. Kenza, Kenza, azul fell-am. Alo. Ɛeslama, ɛeslama. Axir fell-awen. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, isem-is nekkini, ceggɛen-iyi-d ad ruḥeɣ la marine. Di lɛesker, après, yella yiwen n uqcic, iḥemmel-iyi. Netta yebɣa ad iruḥ ad ixdem di l'étranger. Après, nekkini xedmeɣ ṣalat listixara, déjà yagi, ilindi, Fkan-iyi-d, mačči le choix-agi, mais domaine militaire. Ǧǧiɣ-t ɛla ǧal-is, mais l'année-agi, comme si l'âge-inu, dayen. Zeɛma l'année prochaine ur yi-tt-id-ttaken ara, xaṭer wwḍeɣ l'âge-nni, dayen, 21 ans. Après, xedmeɣ ṣalat listixara et tout. Ur ẓriɣ ara zeɛma acu Rebbi i d-yefka. Amek i zemreɣ ad ẓreɣ est-ce que tagi d lmektub-iw neɣ... Nefhem, aseqsi. Tanemmirt, Kenza. Ɣaniya, azul fell-am. Axir fell-awen, ɛeslama-nwen. Axir, lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad ken-steqsiɣ, bɣiɣ ad s-iniɣ i ccix, yiwen yedumandi-yi-d, mais d acu problème, c'est un laïc, un athée. Yettamen s Rebbi, ɛewqeɣ amek ad t-sqenɛeɣ, kkes-d amek ur s-rḍiɣ ara, gumma ad yettwaqenneɛ. Diɣ aseqsi wis sin, acu d-tenniḍ, acu lḥukm, llan yergazen zewǧen, et pourtant ttarran iman-nsen d célibataires, ttmesxiren yes-s tfamit, ad s-d-qqaren, voilà, voilà, ad kent-id-nexḍeb et tout ça, voilà, d ayagi. Ṣaḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Asiwel nniḍen. Allô. Ɛeslama-inek, ɛeslama a gma. Isem, ma ulac uɣilif. Allô, axir fell-awen. Axir lɛafiya, axir. Ur k-in-selleɣ ara mliḥ, ha? Isem, isem, ma ulac uɣilif. D'accord, yerbeḥ. Allô. Ɛeslama, nniɣ-ak isem-ik, ma ulac uɣilif. Tura i d-nniɣ Belɛid seg Waḍiyen. Belɛid, ɛeslama Belɛid, anɛam. Allah yesselmek. Anɛam a Belɛid, asteqsi-inek. Bɣiɣ, c'est-à-dire, bɣiɣ une question, ma yella wamek. Ih, atan ad k-d-isel ccix. Ccix-nni. Anɛam, ih. Donc, aql-i en direct, neɣ mačči en direct? En direct, en direct. Srid. En direct. Anɛam, ih. Alors, voilà, d acu i bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni ɣef la question n lwert, ma yella wamek. Lwert, ih. Lwert, c'est-à-dire, ayɣer, d acu i, c'est-à-dire, bon, qqaren-d ccariɛa, swayes xedmen ayen, lwasila-nni swayes xedmen akken i lwert. Lqanun n lusra, anɛam. La yi-tselleḍ neɣ ala? Akken ad tsel, akken ad tsel, aseqsi, ruḥ aseqsi, anɛam. Nekkini xaṭer ur selleɣ ara mliḥ, maɛlic, nekk ad k-d-hedreɣ, keččini ma tesleḍ-iyi-d, umbeɛd ad uɣaleɣ ad k-sleɣ si la radio et la radio. Ok, ruḥ. Alors donc, bon, lferq gar tmeṭṭut akked urgaz. Tameṭṭut tettawi nneṣ n wayen yettawi urgaz, akka. Donc, tesɛiḍ yemma-tsen tettawi aussi amur wis tmanya, le huitième. Mačči toujours, huitième et un quart. Naɛam, kemmel. Acu kan, fhem-iyi-d kan d acu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ. Donc, di Lqur'an, ɛlac imusnawen akken nqeṣṣer akk yid-sen, ulac d acu d-yennan belli akka i ilaq ad yili Faruq. Ɛla ḥsab wayen akka, agad ukud nettmeslay akkagi, nekkini mačči d amusnaw deg le domaine am wagi. Tfehmeḍ-iyi? D acu yellan, nekkini steqsayeɣ, bɣiɣ ad fehmeɣ ayɣer. Nefhem, nefhem aseqsi. Fehmeɣ ayɣer, ayɣer. Déjà, deg tmura n yinselmen mxallafen gar-asen. Gar ssunna, lakk, c'est-à-dire, wagad yettamnen s wayen nniḍen. Nefhem aseqsi, nefhem. Allô, ur ẓriɣ ma la yi-d-tselleḍ, ma ur yi-d-tfehmeḍ ara. Ma lmuhim, maɛlic, ad fakkeɣ la question-inu. Kemmel, anɛam. Lmuhim, ad fakkeɣ la question-inu. Hata dagi kan i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ. Donc, d acu yellan, bɣiɣ ad fehmeɣ. Donc, ssunna-yagi-nni, est-ce que d lijtihad swayes i tt-xedmen? Xaṭer, mais parce que ulac d acu d-yellan, ulac d acu d-ibeyynen di Lqur'an belli d akka i ilaq ad yili Faruq. Ata wacu bɣiɣ ad fehmeɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad tesleɣ i ccawab. Ma yella wamek, sur ccix-nni, c'est en direct de la radio. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Belɛid, tanemmirt d tameqqrant. Zuhra, azul fell-am. Axir fell-awen. Ɛeslama. Axir lɛafiya, axir a Zuhra. Bɣiɣ kan ad d-zɛin useqsi-inu amecṭuḥ. Tameṭṭut, ma texdem un frottis, ma truḥ gynécologue un frottis deg Remḍan. Est-ce que yečča Remḍan neɣ xaṭi? D ayagi, ṣaḥit. Selmek. Tanemmirt, Taseɛdit, azul fell-am. Lxir fell-awen. Lxir i ccix akked ssamɛin akk i d-isellen. Voilà, nekkini aql-i la ttɛiciɣ une situation de trahison. Ixdeɛ-iyi wergaz-iw d akked yiwet. Lakin tefka-yas soi-disant aɣrum-nneɣ, tella txeddem ɣur-neɣ. D tamwareft s yelli-s, tɣaḍ-iyi. Tɣaḍ anida i tɣaḍ, ǧǧiɣ-as ad texdem. Tettru, helken watmaten-is, d liḥala akk ay tella, ǧǧiɣ-as ad texdem. Taggara, texdeɛ-iyi, yernu d mmi i ten-yeṭṭfen. D mmi. D mmi, voilà. D mmi i ten-yeṭṭfen. Hata. Tagi tettlusu lḥiǧab, tesɛedda iman-is belli d tineslemt, irréprochable. Voilà. Terwi-yi ddunit-iw. Tura kemmini, semḥ-iyi, ugur-agi, acu tebɣiḍ ad tfehmeḍ, d aseqsi neɣ, xaṭer c'est un problème. D acu d lḥukm? D taxeddamt akked upatron-ines. Fehmeɣ-kem. D acu d-yewwi lḥal, d acu d-yewwi lḥal? Naɛam. Voilà. Tanemmirt, Taseɛdit. Fehmeɣ-d aseqsi. Malika, azul fell-am. Allô, azul fell-awen. Ɛeslama. Malika si Tizi Uzzu. Alors, bɣiɣ ad ẓreɣ lḥukm n win iɛawden zzwaǧ, temmut tmeṭṭut-is, akked tmezwarut yuɣ, yemlek, yesɛa, yekseb, mi iɛawed zzwaǧ, meqqer-d mmi-s, tura yesnuzuy kullec, yettarra kullec ɣef yisem n mmi-s. Yettarra kullec ɣef yisem? Ɛuquq, nɛam. Ɛawed, tfehmeḍ asteqsi a ccix? Ɛawed kan, ɛawed kan. Ur fhimeɣ ara. Ɛawed asteqsi, irkelli mačči uɣilif. Allô? Ɛawed asteqsi, a Malika, ɛawed-d. Nniɣ-ak. Lḥukm n win temmut tmeṭṭut, iɛawed zzwaǧ. Asmi yella akked tmezwarut, yuɣ, yekseb, tura mi iɛawed zzwaǧ, ay yesnuzuy akk ayen akken i yesɛa akked tmezwarut, ad ikken ad yaɣ i wayeḍ, i wakken i yesɛa aneggaru. Allô? Ay yeznuzu, acu yeznuzu? D ayla-s neɣ d ayla n tmeṭṭut tamezwarut? Ur fhimeɣ ara. Allô? Malika, wagi argaz yezweǧ, yesɛa tameṭṭut, temmut tmeṭṭut-is, ad fell-as yeɛfu yerḥem, yeqqel yeznuzuy. Axxam anda i ilaq ad yili sullas, i wakken ad yexdem, ad yezweǧ i uneggaru, i mmi-s tis snat. Wagi, bɣiɣ ad ẓreɣ, imi hedṛet-aneɣ-d ɣef ɛuquq labna. Yella ɛuquq lwalidayn, nebɣa ɛuquq labna. Anda lḥeqq n warrac, anda lḥeqq n tlawin. Asmi tezweǧ tmeṭṭut, d ayen yekfa lḥeqq-is. Teffeɣ seg uxxam baba-s, dayen. Tagi weḥda, c'est un problème. Un autre problème, yiwet la question nniḍen, ما هو حكم الإرث الحبوس؟ Allô? Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu-t lḥubus. Est-ce que يجوز neɣ لا يجوز؟ Voilà. Tanemmirt a Malika, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Asteqsi, ad nuɣal ami d isteqsiyen, ad nǧaweb akk wigad i ɣ-d-issawlen. Si sin akin ad nuɣal tikkelt nniḍen, ahat ad neṭṭef isawalen-nwen. Kenza i d-issawlen d tamezwarut, tenna-yak, bon, ur d-nerra wwiɣ-d lbak ɛla kulli ḥal, lameɛna akken i fehmeɣ nekkini, teqqar, fkan-tt, iṣaḥ-itt-id lecɣal ad truḥ la marine. Win ahat i tebɣa ad tezweǧ, tenna-yak yebɣa ad iruḥ netta à l'étranger, d acu yakk, yeɛni, tamsalt-agi tenna-yak ahat. Tura tamsalt-agi n zzwaǧ, netta tebɣa ad tefhem lmektub di zzwaǧ. Fiɣer, axaṭer tenna-d belli atan yella yiwen yexḍeb-itt-id, netta yettili di berra, i lxarej, nettat, yeɛni, tesɛa, yeɛni, amḍiq anda i tella txeddem. Tura texdem listixara, mu neqqar, yeɛni, yiwen ad iẓẓal snat n rrekɛat, mbeɛd ad iḍleb Rebbi sebḥanu, i wakken, yeɛni, ad t-iɛawen di lixtiyar-agi, axtiri-agi, neɣ ad iqbel neɣ ur iqbel ara. Ta tebɣa ad tefhem s lxuṣuṣ, hal tara listixara-agi, lmeɛna-ines, amek i d-yeffeɣ d win i d lmektub-ines. D wa exactement i tebɣa ad tefhem. Nekkni ilaq ad nẓer belli listixara-agi tettas-d ma yili on hésite, yeɛni la une hésitation. Yeɛni ur nezmir ara weḥd-neɣ, même nesteqsa, yiwen ad k-yini balak yelha ad tavansiḍ, ad tkemmleḍ, wayeḍ yezmer ad k-yini balak yella, yeɛni, akka, ccek ukli, lɛebd yelha yestaxir. Lemkukrat. Hada huwa. Donc, yiwen yestaxir. Listixara-agi, ar imusnawen, aṭas n lemɛun i tesɛa. Yezmer Rebbi ad k-d-iwari kra, matalan, lumuṛ yellan ttwafren ɣef la personne-nni, ma tesɛuḍ kra n lmeɛlumat, kra n lumuṛ fell-as, xlaṣ, atan tuɣaleḍ, matalan, ad tavansiḍ, ad tkemmleḍ, neɣ ad tḥebseḍ. Fiɣer, xaṭer llan kra n lumuṛ ur llan ara banen-d, Rebbi ad k-id-isban. Mačči kan, yeɛni, d targit ad targuḍ, atan belli yusa-d, ixṭeb-ik-id, kada. Mačči obligé annect-agi. La. Aṭas imusnawen d'ailleurs i d-iqqaren belli d rraḥa, c'est-à-dire yiwen ad yili yertaḥ ar uxtiri-nni, ad yili ula ḥedd ccek, lumuṛ i yella yesɛa, uɣal banen-d belli, matalan, ulac-iten deg-s, akka. D wagi, ama d lmektub, abadan, xaṭer lmektub-agi, nekkni ay isebben deg-s. Ur nezmir ad s-nini, atan wala targit, donc nruḥ ad navansi, même ukan medden ad k-inin, matalan, lɛebd-agi ur yelha ara, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Kečč ad s-tiniḍ, non, walaɣ-d i targit. Ala, mbeɛd ad s-tiniḍ d lmektub-inu. Aha. Zzwaǧ-agi d lɛeqd, d lixtiyar, d lḥurriya, d lɛebd ad yextir, ad iwali, au contraire, aṣaṣ lmiqak, wali, ẓer, seqsi. Mačči akkagi kan ad txedmeḍ, gal rkaɛtin wala targit, gal yuɣal wagi d lmektub-inu, donc ama azekka ndemmeɣ, mačči d nekkini i izewǧen. Abadan, nekkni ce n'est pas am ddyanat nniḍen. Lɛeqd ar ɣur-neɣ, عقد الزواج، هو عقد يقوم به الإنسان، هو الذي ينشئه، هو الذي ينشئه. Ɣef wacagi i s-ixdem Ṛebbi l'arkan, mu neqqar nekkni tigejda, ad yili baba-s, ad ilin ccuhud, ad ilin kada, ça veut dire d lɛibad ad t-id-ixedmen. Lɛeqd-agi, c'est d ccuruṭ, d axtiri, d awali, d leḥmala, aṭas n lumuṛ i yellan. Ur nezmir ara akka kan ad neɣleḍ, mbeɛd ad d-nini wagi d lmektub. Ad d-nini ula d listixara nexdem-itt teffeɣ-d akka. Aha. Ilaq ad tefhem akkagi, amek i qqaren Kenza, belli ka ad terr mliḥ ddehn-is, ad ternu tseqsi, ad twali, ad twali ma yella yerked, ma yella tḥuss liṭminan-agi, terna listixara-agi, ternu-d. Listixara-agi ad d-rnun, ad d-yernu, ad d-iban amek i d-nenna, kra n lumuṛ nniḍen, rubbama, yellan ur d-banen ara. Akkagi kan. Ama yeɛni ur tettwali ara, ur tenḥerwa ara, ad texdem rkaɛatin, twala mbeɛd targit, déjà aṭas imusnawen qqaren-ak listixara mačči d targit. Mačči d lanbiya nella nekkni bac ad ɣ-d-iweḥḥi Rebbi di targit. Abadan. Nekkni ɣur-neɣ d liṭminan. C'est la tranquillité anaf. D lmeɛlumat ur yellan ara zik. Ad tertiḥeḍ. D lmeɛlumat kra umuṛ ur banen ara, mbeɛd banent-d. Kra n lumuṛ Rebbi iceggeɛ-ak, kra n lɛibad i yessnen. Rubbama la personne-nni tuɣal teẓriḍ lḥaqiqa, tidet amek tella. D wanect-agi, nekkni nṭalab Rebbi sebḥanu, wakken ad d-iwerri mliḥ tamsalt, i wakken ad nertaḥ ar ɣur-s. Asteqsi nniḍen, Ɣaniya tmeslay-d, tenna-k argaz neɣ tameṭṭut iqsed-itt-id urgaz i zzwaǧ, lameɛna tenna-k ur yumin ara, akka i d-tenna nettat. Tura tagi yumin ara, Saɛid, tagi par expérience. Aṭas i kra n yiwen i tumin ara, netta mačči d wagi i d lmeqsud-ines. Akid, ad truḥ ad tehḍeḍ mliḥ akked ad tafeḍ mačči yumin ara. Mačči yumin ara, balki ad tini kini taẓallit agi ur ttẓallaɣ ara, yezmer ad tini Remḍan-agi ur ttuẓameɣ ara, Lqur'an-agi ɣer-it kemmini, mi yumin ara akka, d'ailleurs, atan tessexleḍ gar umu neqqar ur numin ara, akked un laïc. Oui. Netta mačči kif kif. Yiwen un laïc, c'est une question, amek i qqaren tura, yumen belli timetti, la société, ilaq ad teskecmeḍ ddin daxel-is. Attah, amu neqqar akkagi i yella, yeɛni les principes-ines di l'Europe. C'est ça. Donc, yiwen ad iruḥ yebɣa l'église, ad iruḥ à l'église-ines, point à la ligne. Ur d-ickcam ara ddin daxel tmetti, de la société, ama di lǧaneb n l'usra, twacult, la lǧaneb liqtiṣadi dans l'économie, wala. Wagi, yeɛni, ama d-iniḍ, ad nefreq gar ayen yellan dagi, d ayen yellan dihinna. Nekkni ddin-nneɣ, ɛla kulli ḥal, yekcem akk liman-is, ɣef ayɣer, atan, ad k-d-fkeɣ amital. Ad truḥ ad tzenzeḍ, iǧuz ad teskiddbeḍ, iǧuz, pourtant tamsalt n tadamsa tagi, iqtiṣad. Akken ad tawiḍ ddnub. D-iniḍ ula dagi ikcem-d, ikcem-d nekkni. Nekkni iceggeɛ-d Rebbi Sidna Cuɛayb, ɛalayhi ssalam, yenna-yasen i lqum-ines, ur skiddibem ara di sselɛa, ɣef sselɛa t-id-iceggeɛ, spécialement. ولا تبخسوا الناس أشياءهم. Ur ttakrem ara. Awim kan ayen yellan d ayla-nwen. Ur skiddibem ara i yimdanen. Tura kečč isem-as-agi d tamsalt, yeɛni, n la logique. Neɣ d tamsalt n ddin, iban ddin ilaq ad yili logique. Donc ilaq ad yili, ad d-ihḍer ɣef temsalt am tagi. Atan hedren tura aṭas iseqsiyen ad d-naweḍ ar ɣur-sen, lxiyana zawǧiya. Yak akka. Ṣaḥ, amek i semman kan lxiyana-agi? Min naḥya ddiniya, ccreɛ. Ṣafi, win yella deg uqerruy-is, laya, lḥadit, belli ilaq ad yexdem akken. Ṣaḥ, ma yella nekkes wigi ad d-nini, maɛlic. Non, mais c'est une question n uqerru, c'est la conscience-inu, nekkini walaɣ ça va, donc c'est bien, donc ulac lxiyana, ulac. Donc, bac ad nini, d'abord, donc, ilaq ad nefhem, ilaq ad nefreq gar yiwen ur yettamen ara yakk, akked yiwen yesɛa kra n lafkar, tiktiwin, akka, ines, yettwala akken, tunaqac ɛla kulli ḥal. F annect-agi, tagi ilaq ad tseqsi mliḥ, mliḥ, mliḥ ɣef wagi, ad twali. Ma yella d yiwen, yeɛni ur yettamen ara n ṣṣeḥ. Oui, oui, ladyan-agi kulli ma kac, ad nini, fehmeḍ, ulac akk ladyan. Ɛati neɣ icerrek s Rebbi sebḥanu, akini, ikfer 100% amek ilaq. Akkagi, le dit clair et net. Wagi iǧuz ara tzewǧeḍ akked amr waḍeḥ. Rebbi d-yenna, ولا تنكحوا المشركين ولو أعجبكم. ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. Laya nniḍen, ولا تنكحوا المشركات. ولا تنكحوا المشركات. Donc, ma yella yiwen ḥaqiqatan ur yesɛi ara akk ddin, neɣ yella iɛebbed iẓra akk akkagi, ainsi de suite, wagi, ala, dagi zzwaǧ, Ṛebbi subḥanahu yenna-yak, wagi, yenna-yak, ugad-agi dɛun ar abrid, yani, nniḍen, u nekkini dɛu abrid n lxir, abrid yelhan. Donc, tawacult-agi u aṭas n lumuṛ, mačči kif kif, yewɛer ad msefhamen gar-asen. Ilaq ad yili un minimum, umi neqqar nekkni, mathématiquement, qqaren-as un facteur commun. Ad ilaq ad ilin ḥaǧa icurken, i ten-icerken. Ɣef annect-agi iǧewwez ahl lkitab, argaz ad iqreb ar ahl lkitab. رغم أنه من حيث الإيمان مشرك. F ayɣer? Xaṭer nnak ini Ṛebbi d Ɛisa, Ɛisa yesɛa mmi-s, mmi-s-agi mmi-s n Ṛebbi, Ɛisa-agi kada. Lmuhim, Ṛṛuḥ Lqudus-agi d ccirk di liman. Lameɛna Ṛebbi yenna-d belli umnen, ttamnen s laxert, ttamnen s lǧennet, ttamnen s lmalaykat, ttamnen s lanbiya, ttamnen, maɛlic, argaz iruḥ yewwi-d yiwet masiḥiya, tesɛa acu i t-icurken akked-s, neɣ d tuwdayt, c'est une juive, maɛlic. Lmuhim, yani, ddin iteldi cwiya kan tewwura di temsalt-agi n ladyan. Testeqsa-d diɣen akit, mačči d asteqsi ɛla kulli ḥal, tenna-yak, c'est une remarque. C'est une remarque. Tenna-yak irgazen zewǧen, ad ilin zewǧen, lameɛna tturaren ɣef yessi-s n medden. Tura nekkni, a Saɛid, neẓra belli yiwen ilaq ad yili ṣariḥ, yak akka, ilaq ad yili sincère. Yebɣa ad d-yernu tameṭṭut neɣ acu, tagi d tamsalt nniḍen, bac ad teskiddbeḍ neɣ acu, nekkni ḥaram di kullec. Ḥaram, askiddeb ḥaram, point. D aya ad d-nini, xaṭer mačči kan ɣef annect-agi, wagi d askiddeb i yellan deg-s, mbeɛd i wakken ad tawḍeḍ ɣer yiwet tɣawsa s uskiddeb, ur iǧuz ara. Ilaq ad d-nini amek yella lḥal, hada ma kan. D ayen nezmer ad d-nini, acu ad d-nini ɣef temsalt-agi. Belɛid, ahat ssarameɣ tfehmeḍ asteqsi-ines akken ilaq lḥal, yemmeslay-d ɣef, tagi d tadwilt, Saɛid. Ɣef lqanun n lusra. N lusra, twacult. Lwert. Tamezwarut netta yenna-yak, balak lwert-agi, akkagi tamusni-ines balak ur meqqret ara mliḥ. Ẓriɣ, ur fhimeɣ ara, kini fehmeɣ, yebɣa ad d-yini belli yebɣa ad d-yini lixtilaf di qadiyat n tmeṭṭut, ad tewret, yani, nneṣ ayen yettawi urgaz, gar tameṭṭut ma d-teǧǧ dderya, ma tt-id-yeǧǧ urgaz, taǧǧalt, yani, yebɣa ad d-yini une veuve, fiha ad tawi azal ɣef tmanya neɣ azal ɣef rebɛa, ɛla ḥsab ma yella tesɛa dderya neɣ ur tesɛi ara, yebɣa ad d-yini lqawaɛid-agi irkelli, les règles-agi irkelli, balak d lijtihad, yebɣa ad yesteqsi, hal tara d imusnawen i ten-ixedmen, neɣ ad d-nini ala. Tella surat Nnisa, surat Nnisa, tasurat tameqqrant, anda Rebbi ihder-d ɣef tlawin, anda dinna i d-ihder aṭas n les règles i yellan. D'ailleurs, elles sont tirées sinna. Matalan, nawi ɛla sabil lmital, aya 11 min surat Nnisa. يوصيكم الله في أولادكم. Lawlad, yani, ama d aqcic, ama d taqcict. للذكر مثل حظ الأنثيين. Ifreq Rebbi gar aqcic akked taqcict, ma yili di dderya. Mbeɛd ihder-d ɣef tlawin, فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك. Ma yella yeǧǧa-d snat tullas, ulac arrac, sɛant deux tiers. Hagi d laya, d Lqur'an. وإن كانت واحدة, ma yella weḥd-s kan i d-yeǧǧa, فلها النصف. Ad tawi azgen n wacu i d-yeǧǧa baba-s, neɣ yemma-s. Anda nniḍen ihder-d, madam ihder-d ɣef tlawin, ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد, ihder ɣef irgazen. فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن. Dagi ihder ɣef irgazen. Ad ihder ɣef tlawin. من بعد وصية يوصين بها أو دين. Anda nniḍen, donc, نفس الآية, ولهن, ihder ɣef tlawin, ولهن الربع مما تركتم, sɛan un quart. إن لم يكن لكم ولد, ma yella ur d-teǧǧam ara dderya. فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم. Sɛant tlawin un sur huit ma yella teǧǧam-d dderya. Ma ur d-teǧǧam ara dderya, yemmut urgaz ur d-yeǧǧi ara dderya, tesɛa tameṭṭut ad tawi amur ɣef rebɛa. Donc, seg dagi d layat kan akka kan, meɛrufa di laya, aya 10, 11, 12, di surat Nnisa. Donc, les grandes règles, abrid ameqqran, Rebbi t-id-ihedren fell-as di Lqur'an Lkarim. Les détails d-yusan di laḥadit. Lijtihad ṣafi yewwi ara aṭas di temsalt-agi n lwert. N lwert. Yewwi ara aṭas. Yeqqim-d ɣef ayɣer. Tura ad d-tiniḍ ɣef ayɣer tameṭṭut neɣ ɣef ayɣer aqcic akked teqcict. Ad d-nini parce que tamsalt-agi tcudd tani ɣef temsalt n twacult en général. Nekni neẓra belli argaz netta i ilaqen ad iṣref ɣef tmeṭṭut-is. Neẓra belli d netta i d lwajeb ad d-iheggi axxam. Neẓra belli d netta ay yefken lmehr, la dot, 30, 45 millions. Ṣafi, ma yewwi-d ssbab-as cwiya n zzyada. C'est parce que l'usra tebna akka, tawacult tebna. Mais ma ur tt-nebna ara, ur nbennu ara akka tawacult. Taqcict ad tawi d aqcic kif kif. Y a pas de problème. Ma nenna-d belli d argaz ay ixedmen, u d tameṭṭut ad texdem kif kif, am le code français, neɣ ma truḥeḍ ɣer l'Europe. Parce que ulac tamsalt am tagi, ulac d lwajeb d argaz, neɣ nekkni neẓra dderya, d argaz ilaq ad ixedmen fell-asen. Obligé, c'est une obligation, tameṭṭut ma tebɣa. Donc, azekka ma yella yewwi-d cwiya zzyada, ad d-nini d zzyada, axaṭer dderya-agi d netta i d lwajeb ad ixdem fell-asen. Donc, cwiya-nni ad iruḥ ar dderya-nni, donc ad uɣalen kif kif. Ma yella tekkseḍ tamsalt n lmaher, tamsalt n uxxam, tamsalt n uṣerref, dinna din, nekk ak d-iniɣ si tura. Taqcict ad tawi kif kif akked aqcic. Ulac akk ɣef ara nexdem les différences. Donc, imma ad nawi lqanun-agi ɣef tikkelt ukelli, imma ad t-nekkes akk ɣef tikkelt ukelli. Ad nexdem lqanun nniḍen. C'est comme ça. Akkagi i yella di Lqur'an Lkarim. Tura ma yella nebɣa ad nruḥ mliḥ, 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 ad nexdem un code, ad nexdem un code. Jusqu'à présent, le monde entier, on n'arrive pas à faire un code spécial pour kul yiwen amek ixeddem, les traditions, yiwen yeṭṭef cwiya la tradition, cwiya n ddin, wayeḍ yeṭṭef cwiya n ddin, cwiya kada, ainsi de suite. Ama lijtihad, yettili lijtihad. Bien sûr, yettili lijtihad. Tagi d tamsalt, aṭas n temsal i izemren ad yekcem daxel lijtihad-agi. Zuhra, tagi d tamsalt a Saɛid, yeɛni, ilaqen aṭas n lweqt. Llan des spécialistes deg wanect-agi, i ɣ-yafen s waṭas. Qanun l'usra, am Ccix Saɛid Buziri, kada, yeɛni, qui sont trop, trop, yeɛni, c'est leur domaine, en quelque sorte. Nekkni akkagi neɣra akkagi minimum. Asteqsi n Zuhra, Ccix. Asteqsi n Zuhra, yeɛni, d asteqsi, yeɛni, simple. Yeɛni, un gynécologue, ad truḥ tmeṭṭut ar ɣur-s, ad texdem ayen i ilaqen, le frottis-agi neɣ ḥaǧa, ur yessexṣar ara Remḍan wagi. Aṭas n lɛulama qqaren-ak wagi ma yessexṣar ara Remḍan. Xaṭer Remḍan acu t-yessexṣaren? D lḥaǧa ay ikecmen ar umdan, ama d aman, ama d ayen i yečča, ama kada. Wagi d la base-ines. Ad teqqimeḍ, الإمساك، يمسك الإنسان نفسه عن الأكل والشراب والماء والشهوات. Wagi من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. Dagi ur tkeččem ara tagi, donc Remḍan-ines iṣeḥḥa. Taseɛdit temmeslay-d ɣef leḥkem n wergaz ara ixedɛen tameṭṭut-ines akked txeddamt-is. Ṣṣeḥ, tura tamsalt-agi d tamsalt, yeɛni, i yettilin di tmetti. Akka, c'est d leɣlaḍ, d lxaṭa, d lḥaǧa ilaqen ad yili, parce que dagi mačči kan d lxiyana, parce que d tameṭṭut i d-yusan ad texdem ar ɣur-k, tagi tewwi-tt-id i wakken xaṭer balak c'est un cas social, c'est un cas, yeɛni, ur tezmir ara iman-is, tesɛa dderya, amek i d-tenna, lxedɛa-agi ur ilaq ad yili. Parce que wagi yebna ɣef lxedɛa d'abord. Mačči kan ɣef l'acte lui-même, yella deg-s lxedɛa daxel-is au fond. Pourquoi ? Parce que yiwen yefka-k laman, yiwen ad k-yefk laman, ur ilaq ad txedɛeḍ. Wagi di ddin yakk i timsal. Mačči kan timsal n nnif, neɣ timsalt n idrimen, neɣ nekkni lxedɛa-agi, ula d Ṛṛasul yella yekreh mliḥ, mliḥ, mliḥ lxedɛa. Yiwen ilaq ad yili ccɣel clair di temsalin-agi, wagi ad txedmeḍ, ilaq ad teltazmeḍ lɛamal-agi. Tura, lḥukm n teqcict-agi, teɣleḍ, acu d-nini, teɣleḍ. S-nekkes aqerru. Lɛulama, tamsalt am tagi, tamsalt yiwen ad itub ar Rebbi subḥanahu, ad isteɣfer mula-s, amḍiyin. Ama taseɛdit i d-isteqsan asteqsi-agi, yelha yiwen yettsemmiḥen, tanac ad d-nini nekkni. Ur nezmir ad nruḥ nhudd tani axxam. Ad nhudd dderya, ad ruḥen syagi u syagi, c'est quand même, ama d argaz ama d tameṭṭut, ay ixedmen lamer-agi, ad nini yiwen ad isteɣfer Rebbi, ad itub ar ɣur-s, ma yella d lkuti n urgaz neɣ tmeṭṭut, yelha yiwen ad isemmeḥ. D ayen nezmer ad nini. Tanemmirt, Malika. Malika tefka-d sin isteqsiyen, ad nezwir ahat deg win fehmeɣ akken ilaq lḥal, tenna-yak d acu d lḥukm win ay iwerten lḥibus. Lḥabus zik, amek i neẓra nekkni, wagi d aseqsi wis sin, wis sin. Lḥabus-agi, ça veut dire ad tesḥebseḍ lḥaǧa. D isem-is i d awal-is. D taɛrabt ɛla kulli ḥal, mačči d taqbaylit, qqaren-as lḥabus zik, walakin fi lḥaqiqa d lḥabs, d lḥebs, lḥebs, lḥebs acu-t? Ad terreḍ lḥaǧa daxel ur yetteffeɣ ara. Wagi mu qqaren lḥebs. Ula lḥebs, ma terreḍ amdan daxel, bac ur yetteffeɣ ara. Ad terreḍ daxel, il est prisonnier daxel. Lḥebs acu-t? D ṣṣadaqa zik, umi neqqar ṣṣadaqa spéciale. Ṣṣadaqa-agi ur tt-yettawi ara amdan. Ad d-yas ad yawi lfayda, mi ur tt-yettawi ara netta. Gal ccejra, ad tseǧǧeḍ akken, ad yawi yiwen lɣella, ma teqqim akken. Ulac wa yiwen ccejra-nni. Ad d-yas ameɣbun ad yečč s-is. Ad d-yas afrux ad yečč s-is. Taddart ad tawi s-is. Wagi mu neqqar lḥebs, nesḥebs ccejra-agi. Zik akkagi lḥabus-agi yuɣal ama d-tiniḍ d lweqf. Yuɣal semman-as lweqf. Lewqaf huwa lḥabus. Walweqf huwa, lmeɛna-ines huwa ḥabsu l-aṣl, amek i ttɛerifen lɛulama lfiqh, huwa ḥabsu l-aṣl wa tesbilu lmanfaɛa. Ḥabsu l-aṣli wa tesbilu lmanfaɛa. Lmeɛna-s ad tesḥebseḍ laṣel, ama ccejra, d lqaɛa, d axxam, wacu ad t-yawin? Wa ad tefkeḍ fi sabilillah, tesbil, yeɛni ad tefkeḍ fi sabilillah, ad tessufɣeḍ lɣella. Ad tawin imdanen ɣef wacu tebɣiḍ keččini. Ama d imeɣban, ama d taddart, ama d la famille, ama win i d-iɛeddan s ubrid-nni, d wa mu neqqar lḥabus. Ṣafi, ma yella nesseḥbes amekkan, ur yezmir ad t-yawi yiwen. Lqaɛa teḥbes, xlaṣ. Ad teqqim ila yawm lqiyama, d lḥabus. Qqaren-d ar tura, llan kra n lḥabus di lǧiha n Mekka. Ama d-tiniḍ wagi d tawwurt n lmaɣariba, kada, nutni uɣen-tt, ttqimen, ǧǧan-tt mbeɛd ɣef wudem n Rebbi subḥanu, ma ddan ad kecmen s inna neɣ acu, nutni ad awin lḥasana. Donc, lḥabus zik, c'est sacré. Muqaddas lḥabus. Fi axaṭer-nni amdan-nni yebɣa ad yawi lḥasana ar uẓekka-ines. Kečč ad d-taseḍ ad tawiḍ i yiman-ik. Ula qara. Yeǧǧa ccejra i wudem n Rebbi subḥanu, ad teqqim i wudem n Rebbi alamma teqqar. Ma teqqar dinna ḥaǧa nniḍen. Lqaɛa ur tettɣar ara. Donc ad teqqim akkenni, ula qara ad tt-yawi amdan. Lḥabus-agi, c'est sacré. Zik, il faut pas que tu touches. Donc, zik Leqbayel, ma d Leqbayel, les Kabyles partout. C'est danger ad tuciḍ lḥabus-agi. Qqaren-ak ad tesɛuḍ mbeɛd ddeɛwessu. Parce que amdan-nni yebɣa ad yawi lḥasana. Ǧu tura ahat tettmeslay-d diɣen akka ɣef tneqqiṭ nniḍen, xaṭer tura dagi ar ɣer-neɣ llan wid ixeddmen tamurt n lḥibus. Yeɛni yezmer lḥal, ahat testeqsa-d ma d agla ixeddem-itt baba-s neɣ yiwen deg imawlan-is, ahat yemmut, est-ce que yeɛni ad d-tuɣal ar ɣer-sen ad tt-xedmen? Yezmer lḥal d ayagi kan. Yezmer, maɛlic, tura nekkni, fagi d-nenna lḥabus-agi, d'ailleurs, il est rédigé, akka llan kra tewriqin, ad teɣreḍ, ad tafeḍ ɛaqd lḥabus. Neɣ lḥabus yekteb s taɛrabt, en général, akkagi, s tutlayt-nni n zik, akka mliḥ, akkagi, lxeṭṭa-nni, yewɛer i win ad t-id-iɣer, aṭas i ɣriɣ akkagi, yeɛni, tewriqin i d-wwin kra, yekteb-d justement les détails-agi. Dinna nwali acu yellan daxel-is. Tfehmeḍ-iyi-d a Saɛid? Ilaq ad nwali di twerqet, ad nwali di ttbut, le papier-agi, lbayina, acu yellan deg-s. Yezmer ad yerr daxel, ad yeqqim matalan i imeɣban, mi mmi-s n yelli-s, matalan, maɛlic. Ad tečč yis, ad tezdeɣ deg-s. Lḥabus-agi, ça dépend acu i yenwa yiwen. Ilaq ad nwali exactement acu yellan daxel-is. Ur nezmir akka kan ad neftu s-is, yeɛni acu yellan daxel. Asteqsi wis sin n Malika, tenna-k yiwen yezweǧ, yuɣ tameṭṭut, teqqel temmut tmeṭṭut-nni, fell-as yeɛfu Rebbi, iɛawed zzwaǧ, yesɛa dderya d tamezwarut, yesɛa dderya, akken i fehmeɣ, akk d tis snat, yeqqel yeznuzuy ayen akkenni zik i d-iḥella d tamezwarut-nni, i wakken ad s-yezweǧ makkagi, i mmi-s tis snat. Tura, tamsalt-agi, nettat tebɣa ad d-tini surtout ɣef gar lwaldin akked dderya-nsen. Yekkes i dderya tamezwarut. Tura, argaz ma yili d lḥey, d ayla-s, d cci-ines. Ilaq ad nẓer annect-agi. Aqcic tura meqqer di leɛmer-is, idipasa 25, 30. Ur yettalas ara ɣer baba-s. Bas ma yemmet d lwert, mi di lḥayat-ines. D ayla-s. Tudert-is. Tudert-is d lḥayat-ines. Tezmer ad tini, a baba, efk-iyi-d wagi. Ur ttak ara, tzewǧeḍ tura, ur ttak i wagi, la. Ad yefk am wi yebɣa. Yella yiwet lḥaǧa, yelha ad yeɛdel. Kan d lɛedl yebɣa ad d-yini, weltma-tneɣ Malika, ad s-nini lɛedl, oui. D dderya-ines, ama tamezwarut, ama tis snat, ama dderya, akk ilaq ad sen-tefkeḍ urkelli. Ur ilaq ad tekkseḍ i wagi, ad tefkeḍ i wa, ad txedmeḍ les différences-agi. Meḥyaf-agi ḥram. Meḥyaf ḥram. Lameɛna bac ad nruḥ ad nḥaseb lwaldin ɣef cci-nsen, ad s-inin ilaq ad tefkemt dihin, ilaq ad tṣeddqemt. Wagi, i ddin, non. Mačči d ayla-k. Ad yuɣal d ayla-k asma yemmet baba-k neɣ yemma-k. Lwert. D lwert ay yuɣal. Ama di tudert-nsen, ad fken, ad ṣeddqen umi bɣan. Yiwet n lqaɛida i yellan, une règle, il faut respecter, acu-tt? اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Akka i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i yiwen uṣaḥabi. Yenna-yas, ugadet Rebbi, ur xeddmem ara meḥyaf gar dderya-nwen. Ur xeddem ara wagi xir n wagi neɣ win, irkelli d arraw-ik, d yessi-k, irkelli ilaq ad sen-txedmeḍ lḥeqq-nsen. Wagi maɛlic. Wagi ur ilaq ara ad nexdem meḥyaf-agi neɣ la différence-agi. Ama ad d-tekker dderya, ad s-inin nesɛa un droit, abadan. Wagi yewwi-t-id s tidi-ines, tidi-ines. Isker-ik-id, oui, d lwaǧeb nenna-d, ad k-id-isker, ad k-isɣer, ad k-yawi ɣer ṭṭbib, ma thelkeḍ, ad k-d-yefk, ad k-d-yaɣ tiɣawsiwin i ilaqen, ad k-yefk leḥnana, ad k-yefk, d lwajeb. Lwaldin, wagi d lwajeb. Mais une fois xlaṣ, lɛebd yeffeɣ, yeɛni, si leɛnaya n baba-s, xlaṣ yezmer i yiman-is, aqcic s lxuṣuṣ, xlaṣ, ur yettalas ara i baba-s. Ur yettalas ara. Taqcict ad teqqim, ad tettalas i baba-s, alamma tezweǧ. Netta i d lwali-ines, d netta i iṣerfen fell-as, d netta ad tt-izewǧen, d netta ad tt-iṣwanyin, d netta. Taqcict yerna-yas Rebbi cwiya zzyada, i wakken ur tettḍiɛ ara, i wakken elle va pas être forcée ad teffeɣ, ad twali ansa ad d-tawi idrimen, i wakken ad teṣwani iman-is, i wakken win i tt-iḍeyyɛen, Rebbi ad t-iḍeyyeɛ wagi. Atan acu nezmer ad d-nini ɣef useqsi-agi. Tenna-d diɣen akit yeznuzuy ɛla ǧal n warraw tis snat, ad nehḍer kan, xaṭer tura ad d-nini tagi d tamsalt nniḍen. Icebbeɛ Rebbi ahat yiwen yezmer kan ad izzenz ayen d-iḥella. Mačči d tamurt n lejdud. Tura ṣṣeḥ, ma yella Saɛid d ayla-s, yuɣal-d d ayla-s, akka akka. Qesment kada, yewwi d ayla-s, s lkaɣeḍ, s kullec. Yebɣa ad izzenz, ad izzenz. Ma yella d lḥaǧa icurken, atan di ccuyuɛ, atan di, amek i qqaren tura, mazal ur d-iban ara anda yella. Wi t-ilan, wagi iǧuzen, wagi atan iban, tzemreḍ ad tzenzeḍ lḥaǧa mačči d ayla-k. Neɣ ad tefkeḍ lḥaǧa mačči d ayla-k. Neɣ ad tekkseḍ ayen illan tmeṭṭut-ik tamezwarut, par exemple, alors que dderya-ines sɛan lḥeqq deg-s, d ayla-s axaṭer. Xaṭer nezwar-d awal ɣef ayla tmeṭṭut ma yella temmut neɣ ayla n urgaz ma yella yemmut. Dderya ttalasen. Dderya ttalasen. Sɛan aḥric. Argaz-is ad yawi, nenna-d un quart, amur ɣef rebɛa neɣ amur wis ɣef sin. Yak akka, azgen. Ɛla ḥsab. Dagi temsalt am tagi, amur wis rebɛa, xaṭer tesɛa dderya tagi yemmuten. Yak akka. Ma d winna yawi, ḥram, wagaki. Mačči d ayla-s. Nekkni nehḍer-d, yeɛni, ɣef temsalt ma yili d ayla-s. Ma yella mačči d ayla-s, wagi d leḥram, ur yeǧuz ara. Ad nernu ahat ad neṭṭef yiwen kan usteqsi neɣ sin, yiwen ar sin kan. Xaṭer ur mazal ara aṭas n lweqt, azal n 6 kan ar 7 n dqayeq i d-iqqimen. Ad neṭṭef asteqsi nniḍen, ar ilem 26 12 90 41 neɣ 12 90 44. Alo? Lǧamuɛa mubaraka, ncallah. Amin. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Bon, sɛiɣ yiwen su'al, Ccix Burbia. Anɛam. Bon, mmi-s ɛemmi ilul en 49, bon, temmut-as tmeṭṭut, teǧǧa-yas tlata dderya. Alo? Anɛam, aha. Umbeɛd yebɣa ad yezweǧ, nwala-yas-id akk tilawin bac akken ad yezweǧ, ad terfed, ad tessewway lmakla. Bon, nufa-yas tameṭṭut 55 ans, jamais tezweǧ. Alors, lḥaǧa tamezwarut, tenna-yas ma yella tmerkiḍ la villa. Donc, tullas, atan Allah ibarek, qqiment aṭas, uma ruḥet ad zewǧet, qalabet la villa. Est-ce que c'est lḥeqq-is, ur ad tekcim, ad s-imerki la villa, neɣ ala? Wassalamu ɛlikum wa rahmatullah. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, a weltma. Ahat d ayen kan, ad nekfu lweqt, ṣṣeḥ, ccix. Tamsalt-agi, d tagi, tamsalt-agi i d-nekfa awal fell-as. Balak c'est la même question pratiquement, hein. D aseqsi-nni i iɛeddan. D wagi atan yebɣa ad yawi tameṭṭut tis snat. Tameṭṭut-agi lui a exigé, tefka-as-d ccerṭ, ilaq ad s-yerr une villa, tura, amek i qqaren tagi tura, ilaq ad iwali nniya. Ma yella tameṭṭut-agi tusa-d ukan terfed-it, tameṭṭut yeɛni ur tt-iɣurren ara. Tebɣa ad texdem axxam. Ma yella d axxam, tebɣa ad tezweǧ, tezweǧ akked axxam, dagi ḥaǧa d tamsalt nniḍen. Tura tamsalt nniḍen, ilaq ad nwali nniya n yiwen. Ama d lḥeqq-is, tmeṭṭut-agi, i wakken urgaz-agi yekfa-t Rebbi sebḥanu, tecṭerṭ-as wagi, ala le droit tecreṭ. Tameṭṭut ala le droit tecreṭ, ama d tamezwarut, ama d tis snat, ama tesɛa le droit ad tecreṭ ɣef urgaz-nni ad tt-yaɣen. Wagi ur yezmir ad s-yenḍef iɣer. Ccerṭ ḥlal. Ccerṭ ḥlal, ha, ccerṭ ḥalal. Yeqqim-d tura, ma yella ur yesɛi ara yakk warraw-agi-ines i d-hder fell-asen, ad ten-iḍeyyeɛ, ad ten-iḍeyyeɛ. Axaṭer azekka ad d-afen iman-nsen, ulac anda ilin. Axaṭer la villa-agi, yerra-tt ɣef tmeṭṭut-agi, tameṭṭut-agi ad ten-tessufeɣ azekka, wagi ad iḍur. Lmaḍara-agi, la ḍarar wa la ḍirar. Yella lḥadit i d-iqqaren, la ḍarar wa la ḍirar. Ay, ur ttḍurru ara tameṭṭut-agi ad d-tawiḍ, ur ttḍurruḍ ara tani dderya-nnek i d-teǧǧa tmeṭṭut tamezwarut. La ḍarar wa la ḍirar. Ilaq ad d-yaf une autre solution. Ma yella yezmer ad s-yefk, ad s-yerr gal axxam, au lieu de la villa-agi, axxam, gal, neɣ ad yefreq gal amkan-agi, ma yella yesɛa un étage neɣ deux étages, ad iwali amek ur yettḍurru ara dderya-ines, ur yettḍurru ara tameṭṭut, ma yella tecterṭ-as, tefka-as-d ccerṭ. Ur yezmir ad s-yini ala. Ma yella d nniya yakk ur yelhan ara, balak ad d-yawi tameṭṭut i yesɛan nniya. Zzwaǧ ilaq ad yili yebna ɣef nniya, yebna ɣef ṣṣeḥ, yebna ɣef tidet, ur yebna ara ɣef idrimen. Ma yella d idrimen kan i yebɣa yiwen ar ɣur-k, dagi aṭas n lɛulama, nẓer ula di lmirat, ma yella yiwen qrib ad yemmet, ad iruḥ ad d-tas tameṭṭut ad tesser, lɛulama refḍen lɛuqud-nni i ixeddem argaz, les derniers moments n lḥayat-ines. Fi axaṭer-nni, ẓran belli ulac nniya yeṣfan. Au contraire, yella lxedɛa, yella annect-agi, il faut prendre en considération annect-agi. Ddin-nneɣ, ddin toujours n la logique, ddin, yeɛni, yebnan timetti, mačči ay ihudden timetti, i d-yettawin lxir, mačči d ccer, i yettejmaɛen, mačči i yettefraqen, ilaq ddin d wa i d ɣef acu i t-id-ifka Rebbi subḥanahu. Ma yella yuɣal d iswi nniḍen, yuɣal mačči d ddin. Amek i d-iqqar Ibn Lqayyim Lǧawziyya di tektabin-ines, iqqar-ak ma yella ddin yuɣal d netta yettḍurrun, yuɣal d netta ad d-yawin ccer, yuɣal d netta, yenna-yak winna mačči d ddin. Winna yenna-yak mačči d ddin. Ilaq ad nɛawed ad nefhem amek ilaq, i wakken ad d-nerr timsal ar umkan-nsent, i wakken ad ileḥḥu akked la logique, akked lxir, akked lmeṣlaḥa, akked ad yili d ṛṛeḥma i yimdanen. D'ailleurs, c'est ça, ddin acu-t? رحمة للعالمين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Mačči niqmatan. Kečč ad txedmeḍ zzwaǧ, wakken ad d-tawiḍ nneqma. Ad tketbeḍ yiwen n lɛaqed, mi d-iɛeddan iseqsiyen-nni, i wakken ad d-nawi nneqma. Yuɣal wagi mačči d ddin wayi. Ddin yusa-d رحمة للعالمين. I wakken ad d-yawi ṛṛeḥma, ad d-yawi lxir, ad d-yawi tagmat, ad d-yawi lehna deg yexxamen, d wa i d iswi n ddin. Ma yella yuɣal yewwi abrid nniḍen, winna mačči, ar imusnawen imeqqranen nnan-d winna yuɣal yewwi abrid, mačči d abrid-nni n lefhama, tmusni i d-nezwar awal, i wakken ad nefhem mliḥ timsal n ddin. Timsal uka Saɛid i ilaqen aṭas, yeɛni, n lweqt. Tga dagi, yeɛni, timsalt n lmuḥaḍarat. Xaṭer cuddet, yiwet tcudd ar la famille, yiwet ɣef lwert, yiwet, ayen i d-tenniḍ drus. Ɛṭak ṣṣeḥḥa, Ccix Bubiya, tanemmirt tameqqrant. Amin ajmaɛin. Ɛṭakum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen i kunwi d kunemti i d aɣ-d-isellen. Tanemmirt i Smaɛil, i Sliman i d-iṭṭfen isawalen-nwen. Tanemmirt-nwen diɣen akit i kunwi d kunemti i d aɣ-d-issawlen. Ad d-nemlil ass n lǧemɛa.